Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră bơih kon pơlei păng đe bôl, lăng nhôn troi tơ'bôh nơ̆r Bahnar lăm Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl. Cao Bằng, minh char 'bơ̆t gah lĕch Việt Nam, đei chơ phin bri teh nuih mơ̆ng kơtang, đei sơđơ̆ng gĭt kăl lăm jơnă arih, đơ̆ng rim 'nhŏng oh, tơdring teh Cao Bằng, hlôi păng tơbŏk, minh anih truh 'lơ̆ng, păng tơmhoi ngôi tơmhăng, lơ̆m păng 'ngaih kơ teh đak. Tơdrong troi tơ'bôh nơ̆r Bahnar ki 'nâu, kră bơih kon pơlei păng đe bôl, truh 'bar anih đei lơ bơngai 'meh wă, noh Trùng Khánh păng Hà Quảng, wă pơnhên lăng gah jơnă arih, 'blĕnh blai chơt chuê tơ âu. Rŏ lăng bu kư̆m kơtơ̆ng truh gah anăn đak tah iŏk Trùng Khánh, Cao Bằng 'bơ̆t âu ưh kơ sĭ bu kư̆m hlôi đei troi tơ'bôh gah tơdrong ư-ang gah tơdring teh 'nâu. Trùng Khánh, noh apŭng hlôi đei lơ tơdrong văn hóa, hơdoi păng đak krong groi kông keh 'lơ̆ng liĕm. Lơ̆m noh hlôi đei rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm, păng anih lăng ngôi 'bơ̆t đak Cao Bằng hơdoi 'bơ̆t âu, noh minh kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm păng pơnăn sa. Atŏp tơ iung kiơ̆ trong kơhlong lơ̆m anih lăng ngôi keh 'lơ̆ng. Đĭ đăng noh, hlôi đei gah tơdrong văn hóa lơ̆m rim adrĕch adrung. Tơguăt hơdoi lơ̆m pơm hơmet ming 'bơ̆t pơlei iŏk hơdoi keh kơ 'lơ̆ng liĕm 'lơ̆ng lăp đon kon bơngai. Trùng Khánh hlôi đei pơm hơmet ming păng đei yang apah, rim kơ tơmam hlôi đei kơdih 'bơ̆t pơlei iŏk hơdoi păng tơdrong hlôi đei 'bơ̆t rah rai. Đei 'bar tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t âu hlôi đei đak krong hơdoi 'meh hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m rơwơng păng rim kơ kông hlôi đei hơdoi păng thong đak. Gah rơwơng oei đei lơ yua 'lơ̆ng liĕm hơdoi păng keh 'lơ̆ng, 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei juăt juê, lơ̆m noh hlôi đei văn hóa 'lơ̆ng liĕm lơ̆m adrĕch adrung. Trùng Khánh hlôi đei jing minh kơ anih lăng ngôi keh kơ 'lơ̆ng liĕm gah Bắc 'bơ̆t âu kơ hlôi đei 'bơ̆t Việt Nam. Lơ̆m noh hlôi đei tơ'bôh ăn tơdrong 'bơ̆t pơlei iŏk hơdoi păng rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm hlôi đei lơ̆m teh đak. Năr 13 khei 4 sơnăm 2017, hlôi đei đơ̆ng Thủ tướng Chính phủ kơchơt lơ̆m tơdrong anih lăng ngôi 'bơ̆t âu, 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei să 1000 hecta hơdoi păng 'bơ̆t pơlei iŏk hlôi đei 157 hecta. Hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m tơdrong pơnhên lăng Trùng Khánh pơma kơdrô̆ hơdoi 'bơ̆t Cao Bằng pơma jơnŭm, 'nâu tơ'bôh ăn tơdrong atŏp tơ iung kinh tế. Yua kơ thoi ei anih lăng ngôi 'bơ̆t âu tơ'bôh ăn tơdrong hlôi đei Trùng Khánh noh jing anih pơtơm blŭng hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rơwơng 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t char Cao Bằng. Pơm kiơ̆ kơnhăm hơdoi păng wei lăng sơđơ̆ng tơnŏ anih đei hơnơ̆ng. Păng rim kơ tơmam hlôi đei pơm hơmet ming 'nâu minh tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm adrĕch adrung, tơguăt hơdoi wei lăng atŏp tơ iung gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t tơdring. Kiơ̆ kơ trong kơhlong hơdoi păng ưh kơ gơh hiơt đơ̆ng rim kơ bơngai lăng ngôi, yua kơ thoi ei 'bơ̆t bri teh Trùng Khánh, Cao Bằng. Tơpă Trùng Khánh noh hlôi đei ư-ang lơ̆m tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm hlôi đei yang apah, lơ̆m noh hlôi đei đơ̆ng tơmo so sơ̆ hơdoi keh kơ 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng bơngai Tày hlôi pơm hơmet. Păng bơngai Tày tơ âu hlôi đei oei arih đơ̆ng đunh đai tai sơnăm 'bơ̆t rim năr hơdoi păng pơnhên lăng, lơ̆m noh kiơ̆ kơ 'meh wă păng rim kơ jrăng hơdoi păng keh 'lơ̆ng liĕm 'meh wă. Đei 14 bŭng hnam 'bơ̆t âu hlôi pơm tơmo păng 62 măt bơngai, lơ̆m noh hlôi đei pơm hơmet ming anih lăng ngôi 'bơ̆t pơlei iŏk. Kiơ̆ kơ trong kơhlong păng 'bơ̆t trong 206 'nâu hlôi đei tơ'bôh ăn kơ tơdrong khôi ki 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng jơhnơr arih hnam măk. Và lớn lên ở cái làng này và sống ở làng này đã được 79 năm. Inh oei arih đơ̆ng 'lơ̆p tơ'blŏ truh hrei âu kư̆m hlôi đei 79 sơnăm, hơdoi 'bơ̆t âu păng đe yă 'bok hlôi đei pơm hơmet ming, lơ̆m noh kư̆m hlôi đei dang wă jê̆ đơ̆ng 500 truh 600 sơnăm. Gah tơdrong 'lơ̆ng liĕm 'noh anih hlôi đei bri teh, hơdoi păng droi kông tơmo vôi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng jơhnơr arih dơ̆ng tơpôl kon pơlei tơ âu. Đơ̆ng noh mă yua iŏk rim kơ tơmam ngôi hơpong lăm jơhnơr arih oei sa lăm bơngai kon kông, noh tơmo hlôi đei pơm hơmet ming kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei kiơ̆ kơ hơmet. Tơmo đei yua iŏk pơm tơnŏ anih păng rim kơ dur war pơgar. Tơmam 'bơ̆t pơlei tơmo Khuổi Kỳ hlôi đei 1000 met vuông 'bơ̆t âu kư̆m tơ'bôh ăn kơ tơdrong 'bơ̆t đak trong Khuổi Kỳ hlôi đei pơro đơ̆ng tơ anăp pơlei keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Hơdoi 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm phara kơdrô̆, lăm noh păng rim kơ pơgar 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming keh kơ kơjăp. Yua kơ thoi ei, 'bơ̆t rim kơ hnam hlôi đei phara, hlôi đei nhen lĕ yua iŏk trong pơlei dêh pơ-o sơmă 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm hnam đơ̆ng so sơ̆, păng hơmet ming kiơ̆ jơhnơr arih măk 'bơ̆t âu, 'nâu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh ăn tơdrong đơ̆ng so sơ̆. Rim tơnăr hlôi đei pơm hơmet ming 'bơ̆t hnam đơ̆ng so sơ̆, 'nâu kư̆m hlôi đei gơh hơgei păng jơhngơ̆m đon đơ̆ng bơngai Tây. Rŏ lăng 'biơ̆ kơ bơngai păng pơm hơmet ming keh kơ đang păng rim kơ hnam tơmo, yua kơ thoi ei athei hơmet ming pơtôm kơ tơdrong hlôi đei kiơ̆ kơ rim kơ tơmam hlôi đei pơm dang đơ̆ng 2 truh kơ 3 sơnăm. Păng rim kơ tơmo hlôi đei keh kơ arăng 'bơ̆t âu, kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei nhen lĕ yang. Yua thoi ei sư pơm hơmet ming keh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng tơm. Hlôi đei kiơ̆ kơ trong mơlong hơdoi hơmet ming păng keh kơ 'lơ̆ng liĕm tơ'bôh ăn kơ tơdrong hlôi đei hơyuh hơdoi tŏ. Lăm rơwơ̆ng 'bơ̆t âu hlôi đei wă tŏ hơnơ̆ng 'bơ̆t hnam, 'nâu kư̆m hlôi đei minh kơ tơdrong hlôi đei hnam tih kơjung, yua kơ thoi ei yua iŏk wă pơm. Hơmet ming pơm hnam 'nâu minh kơ tơdrong athei atŏ hơnơ̆ng. Pơm hơmet ming hnam 'noh hlôi đei dur war pơgar 'lơ̆ng đei 'bơ̆t jơ̆ng kông, yua thoi ei 'nâu tơmam hlôi đei kơdih păng hlôi đei keh rơngơp. Lăm noh hlôi đei tơmo kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng ăn kơ adrĕch adrung hlôi đei pơm 'lơ̆ng keh kơ 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng tơmo Khuổi Kỳ. Yua thoi ei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ tơmam 'nâu. 'Nâu hlôi đei pơm hnam kơjung hơdoi păng kiơ̆ kơ pơyan, wă pĕng rim kơ tơmam wă đei rơngơp hơdoi lăm tơdrong lăm adrol sơlam teh đak. Trùng Khánh ưh kơ sĭ ư-ang păng rim rơwơ̆ng 'lơ̆ng liĕm mă rim kơ tơmam hlôi đei joh bơngai Tây keh lơ. Đe kư̆m hlôi đei băt truh gah rim kơ tơdrong 'bơ̆t tŏk truh tơ Cao Bằng hơdoi 'bơ̆t noh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ tơmam joh kon kông bơngai Tây Trùng Khánh noh minh tơdrong keh 'lơ̆ng liĕm kơdrô̆. Giá Hai noh ăn năn hlôi đei pơchơt akŏm tôm kơ tơdrong păng tơjê̆ rim kơ tơdrong jrâu hơdoi joh keh kơ 'nă chơt. 'Bơ̆t Trùng Khánh hlôi đei wei wer păng rim kơ tơdrong đơ̆ng bơngai gơh hơgei. 'Bok noh minh kơ bơngai hlôi đei bơtho gah tơdrong joh, yua kơ thoi ei 'bơ̆t kơ phô̆ Thong Huê hlôi đei pơma kơdrô̆, yua kơ 'bơ̆t noh hlôi đei apŭng Trùng Khánh pơma jơhnŭm lăm lăp đon, lăm noh đơ̆ng đei 14 truh 15 kơ sơnăm hlôi đei hơmet ming păng gơh joh, hlôi đei hơmet ming kiơ̆ kơ tơdrong 'bai rim kơ 'bai joh keh kơ hơbôn. Lăm noh kiơ̆ meh wă đơ̆ng nghệ thuật hơdoi păng tơdrong juăt juê. 'Bok hlôi đei hơmet ming păng chih pơchĕh. Lăm noh bơtho hơlơ̆k ăn rim kơ 'bai joh kiơ̆ kơ jơhnơr arih ăn hơmuh hơmŏng đơ̆ng rŏng. Păng rim 'măng ngôi hơpong 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei dang minh giĕng hlôi đei minh 'măng. Rim bơngai hơdoi păng joh reh đơ̆n 'bơ̆t âu noh minh kơ tơdrong hlôi đei hơmet ming đơ̆ng tơdrong joh suang roi đơ̆ng so sơ̆. Yua kơ thoi ei lăm tơdrong nghệ thuật 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Thong Huê. 'Bar nghệ nhân noh Nông Sinh Nguiu păng Hoàng Văn Dư 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ 'meh wă lăm noh hlôi đei dang 20 kơ sơnăm. Drŏ-kăn Thông Huê 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei joh keh kơ hiôk hơbôn đơ̆ng Mai Thảo. 'Nâu Mai Thảo hlôi đei pơma hơdai păng nhen lê̆ hŏk trŏ đơ̆ng 'bok 'bơ̆t âu 'nâu minh tơdrong hlôi đei tơ'bôh ăn joh păng keh kơ jơhngơ̆m pran lăm noh hlôi đei rê jơ̆ wă 'lơ̆ng. Joh hiôk hơbôn noh tơ'bôh ăn tơdrong hlôi đei hlĭch nhen lê̆ joh hơ'mon. Kiơ̆ kơ nghệ nhân Chu Văn Hân 'bơ̆t âu hlôi đei joh hơ'mon 'bơ̆t âu nhen lê̆ roi tơ'bôh gah tơdrong pơchơt lăm noh hlôi đei 'bơ̆t hơpŭng Trung Khánh 'bơ̆t xã Thông Huê. Nghệ nhân Chu Văn Hân roi băt, 'bơ̆t dôm sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu hơdai păng rim kơ tơdrong hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng yua kơ thoi ei 'bok hlôi đei krao hơwơ̆n kon pơlei lăm câu lạc bộ hlôi đei joh hơ'mon păng rim kơ tơdrong wei wer 'lơ̆ng liêm păng bơtho ăn rim bơngai. Păng jơhngơ̆m đon hlôi đei băt kiơ̆ kơ jơhnơr arih đơ̆ng bơngai Tây Thông Huê 'bơ̆t âu hlôi đei lơ tơdrong 'lơ̆ng liêm. Nói đến Hạ Gia Hai rất phấn khởi, hồ hởi, buồn bã nó có. Joh hơ'mon 'bơ̆t noh tơ'bôh ăn kơ tơdrong keh 'nă chơt 'bơ̆t sơngon đon sơmă 'bơ̆t pơgong noh minh kơ tơdrong hlôi đei tơ'bôh ăn keh kơ 'lơ̆ng liêm yua kơ thoi ei hơmet ming 'lơ̆ng păng bơtho ăn kơ jơhnơr arih hơmŭk hơmŏng. Yua thoi noh mă wei lăng sơđơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong 'meh wă băt hlôh. Kơphô̆ Thông Huê 'nâu hlôi đei ư-ang lăm tơdrong juăt juê đơ̆ng so sơ̆ păng rim kơ tơmam đơ̆ng nhen lê̆ joh hơ'mon păng pơm 'bĕng thảo 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng 'lơ̆ng liêm kơdrô̆. Bơngai tơ âu hlôi đei pơm 'bĕng thảo noh minh kơ tơdrong hlôi đei 'lơ̆ng liêm kơdrô̆. Rim kơ tơmam 'bĕng thảo 'bơ̆t âu đơ̆ng phe păng rơmă, lăm noh hlôi đei đơ̆ng yă Hoàng Thị Hải 'bơ̆t âu roi ăn băt păng rim kơ tơdrong đơ̆ng pơm keh gĭt kăl, lê̆ athei pơm hơbĕch hơbal đơ̆ng bơngai. Đơ̆ng noh mă kiơ̆ kơ pơyan hơdai păng 'mi tŏ kial. 'Bơ̆t đei hơdai lê̆ pơm kông tơnap tap păng 'bơ̆t noh mă athei pơm hơmet ming kiơ̆ kơ tơdrong wei lăng sơđơ̆ng. Dang 'bơ̆t khei 10 lei noh mă sơnăm mă pơm 'bĕng thảo mă 'lơ̆ng. Đơ̆ng sơ̆ khơ̆ phŏng brei âu noh tơ'bôh ăn tơdrong đơ̆ng bơngai Tây Nùng 'bơ̆t Cao Bằng. 'Bĕng noh hlôi đei pơm keh kơ 'lơ̆ng liêm 'bơ̆t rim kơ năr păng pơ'nhŏ ăn kơ tơdrong lê̆ đunh lăm rim kơ năr. 'Bĕng thảo tơ âu hlôi đei pơm pŏ hơmet ming păng hla bơar. Pơm păng hla bơar 'nâu hlôi đei pơm nhen lê̆ mă hơdai păng đei tôm kơ tơmam keh kơ 'lơ̆ng liêm nhen lê̆ tơ'bŭng hơdai tih iĕ lăm noh. 'Bĕng thảo Cao Bằng hlôi đei keh kơ 'bâu phu păng pơm 'bơ̆t 'blĭt 'bơ̆t âu 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liêm păng sa ưh kơ gơh lai yơ hiơt. Ngăch kơ noh hlôi đei pơm 'bĕng thảo 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei 'bơ̆t Tết juăt juê lăm noh wei lăng 'lơ̆ng lăm rim kơ tơdrong adrol noh. Đe kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming 'bĕng noh hlôi đei jŭm dăr sơnăm. Yua kơ thoi ei minh kơ tơdrong hlôi đei pơm 'nâu kiơ̆ kơ kơjơ̆ 'bơ̆t char hơdai păng hơmet ming 'lơ̆ng tơgŭm ăn kơ tơmoi răt. Oei đei wei wer gah tơdrong juăt juê đơ̆ng sơ̆, Trùng Khánh hlôi đei 'bơ̆t pơlei hiôk hơdai păng Tây Nùng. 'Bơ̆t âu, truh tơ âu păng rim kơ tơdrong 'lơ̆ng liêm mơ̆ng păng roi hơlơ̆k hơ'mon păng rim kơ tơdrong ưh kơ lai yơ hiơt 'bơ̆t bri teh tơ âu. Tơdring hlôi đei lơ kơ tơdrong 'lơ̆ng liêm păng tơdrong văn hóa rim adrĕch adrung, yua thoi ei hlôi đei kiơ̆ kơ 'meh wă hơlơ̆k. 'bơ̆t Hà Quảng, lei đei lơ kơ bơngai băt truh 'bơ̆t Lông Văn Cán. 'Bok noh minh kơ bơngai thây păng bơngai sơmah hơdoi tơ'bôh ăn kơ tơdrong hlôi đei 13 kơ jơhnơr arih hlôi đei sơmah. 'Bok Cán noh pơm 'lơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong hlôi đei pơm hơmet minh hla bơar đơ̆ng so sơ̆. Kiơ̆ roi tơ'bôh đơ̆ng tơdrong so sơ̆ lăm hla bơar Lông Văn Cán 'bơ̆t âu hlôi đei rơih hiŏk păng pơm lê̆ kiơ̆ jơhnơr arih ăn kơ bơngai Tày păng Nùng. Bơngai sơmah Lông Văn Cán roi ăn băt păng rim kơ tơdrong kiơ̆ kơ jơhngơ̆m đon đơ̆ng bơngai Tày Nùng 'bơ̆t âu hlôi đei roi wei wer lăm rim hla bơar đơ̆ng so sơ̆. Sơmah 'bơ̆t âu lei hơmet minh 'lơ̆ng păng wei wer 'lơ̆ng 'nâu hlôi đei minh kơ tơdrong păng rim kơ tơmam đơ̆ng hla bơar mă 'bok Cán hlôi đei wei lăng kiơ̆ kơ bơyan. Hlôi đei chih hơmet minh rim kơ bai sơmah hơdoi păng đơ̆ng bơngai Tày Nùng. Mă khan hlôi đei 80 sơnăm, sơmah 'bok hlôi đei hơmet minh 'lơ̆ng păng tôm kơ tơdrong. Sơmah 'bơ̆t âu hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong 'nă chơt, hưch hanh păng rim kơ tơdrong đơ̆ng so sơ̆ tơdrong juăt juê đơ̆ng adrĕch adrung kơdih. Kiơ̆ kơ 'bok hlôi đei bơtho ăn tơ'bôh ăn kơ bơngai Nùng Hà Quảng 'bơ̆t âu păng rim kơ hla bơar đơ̆ng so sơ̆. Có những quyển sách này mình phải giữ gìn cho tốt. Wă wei wer 'lơ̆ng păng ưh kơ hiong hiơt, noh minh kơ tơdrong athei mă kơchĕng lăng kơchăng răk. Kiơ̆ jơhnơr arih, truh 13 kơ jơhnơr arih hlôi đei sơmah. 'Bok Lông Văn Cán 'bơ̆t âu hlôi đei 'meh wă ăn kơ mon gah tơdrong băt hlôh kiơ̆ kơ sơmah gah chư nôm ăn Lông Văn Nam 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn tơdrong đơ̆ng so sơ̆. 'Bok Cán hlôi đei jing bơngai sơmah noh minh kơ tơdrong hlôi đei băt hlôh tôm kơ tơdrong 'bơ̆t hla ar đơ̆ng so sơ̆, yua kơ thoi ei athei hơmet minh păng pơm lê̆ jing jat tang tơdrong. Jing jat tang tơdrong noh hlôi đei tơ'bôh ăn tơdrong hlôi đei hŏk pơhrăm tơdrong jang. Yua thoi ei hŏk pơhrăm tơdrong jang păng hlôi đei tơdrong jang lei pơm hla bơar hơmet minh 'lơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong jing jat tang tơdrong. Yua thoi ei hơmet minh 'lơ̆ng pơm noh kiơ̆ kơ tơdrong đơ̆ng so sơ̆ 'bơ̆t rơ̆ sah. Đơ̆ng rim kơ lê̆ hlôi đei 'bôh tơnap tap sơmah 'bơ̆t âu hlôi đei pơm lê̆ jing jat tang tơdrong, noh minh kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm hơdoi roi tơ'bôh kiơ̆ kơ tơdrong ư-ang. Wă apinh hlôi đei pơm hơmet minh jing jat tang tơdrong 12 kơđeng, lei athei hŏk pơhrăm gah tơdrong pơm jang, wă đei lơ kơ tơdrong đei kơchơt 'lơ̆ng. Bơngai sơmah Lông Văn Cán hlôi đei hơmet minh 'lơ̆ng ăn kơ sâu 'bơ̆t âu, wă tơ'bôh ăn kơ sâu wă băt hlôh gah hla bơar đơ̆ng so sơ̆. Hla bơar noh tơ'bôh ăn tơdrong lơ̆m 'meh wă sơmah tôm kơ tơdrong, lơ̆m choh jang truh kơ pơtăm 'ba đak păng jang tôm kơ tơdrong kiơ̆ kơ yak hơlâu pơm hla bơar hơmet minh 'lơ̆ng. Yua thoi ei tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu noh minh kơ tơdrong hlôi đei tơklep hơmet minh păng tơdrong đơ̆ng juăt juê đơ̆ng so sơ̆ kiơ̆ jơhnơr arih hrei âu. 'Bơ̆t Hà Quảng, pơlei Na Mă, Trường Hà hlôi đei pơm hla bơar. Đơ̆ng trong noh hlôi đei bơngai kơdiŏng Nùng hlôi đei hơmik pơm hơmet minh rim hla bơar. Tơdrong jang pơm hla bơar noh hlôi đei kiơ̆ lơ kơ 'măng jăl đơ̆ng kơđoh 'long hơdoi păng pơm hơmet minh krao noh mă sơla hlôi đei dang 12 jơ mă pơm đang, lơ̆m noh hlôi đei pơm dang rơ̆ dang 3 jơ. Truh 'bơ̆t noh mă ôp hơmet minh tơteh dang 2 năr mă wă pơm pơhĕch. Hơtuch 'bơ̆t noh hlôi đei iŏk kơđoh pơm hơmet minh păng hơwơr mă 'lơ̆ng. Păng rim kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t âu noh tơ'bôh ăn đơ̆ng bơngai kơdiŏng mă kơ pơm gơh. Yua kơ thoi ei lơ̆m lơ kơ 'măng jăl 'bơ̆t âu athei hơbĕch hơbal mă pơm hơmet minh keh kơ 'lơ̆ng trŏ 'blep đơ̆ng tơpang ti bơngai kơdiŏng pơnam pơm jang. Wă pơm tơlĕch rim kơ tơm hmam bơ̆t âu, 'nâu ưh kơ sĭ păng rim kơ tơm hmam đơ̆ng noh athei pơm mă 'lơ̆ng. Yua thoi ei đơ̆ng tơpang ti hơpĕch hơbal. Hla bơar hlôi đei pơm rim kơ tơm hmam bơ̆t âu 'nâu hlôi đei tơ'bôh đơ̆ng rim kơ 'long hơdoi păng tơdrong juăt juei đơ̆ng bơngai nung. Hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m noh hlôi đei dang pêng năr mă gơh pơm keh đang. Còn chè nôm thì có khi để tới 3 ngày mới được thu dọn. 'Bơ̆t rơ̆ tŏ lei pơm hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m rim kơ tơm hmam hlôi đei pêng năr mă kơ pơm hlôi đei keh đang. Theo bà, nghề làm giấy bản đã giúp cho đồng bào Nùng nơi đây cưới vợ, sinh con đẻ cái, xây dựng nhà cửa, giúp cho cuộc sống của bà con từ đời cha nối. Kiơ̆ kơ yă gah tơdrong pơm hla bơar 'bơ̆t âu hlôi tơgŭm ăn kơ bơngai nung hlôi đei iŏk tôm kơ tơdrong păng tơgŭm lơ̆m jơhnơr arih lơ̆m kon pơlei đơ̆ng jơhnơr arih 'nâu truh jơhnơr arih nai. Păng jơhnơr arih hlôi đei pơm hơmet ming hla bơar oei đei wei wer tơguăt lơ̆m jơhnơr arih ăn kon bơngai. Đơ̆ng noh mă kơ chơt tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm lơ̆m jơhnơr arih păng rim adrĭch adrung. Kiơ̆ kơ pơyan lơ̆m ŭnh hnam Na Keo, Trung Hoa 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi păng tơ'bôh ăn tơdrong juăt juei 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng ŭnh hnam hơdoi păng roi tĕch mơdro. Yua kơ tơ âu, kon pơlei kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming nhang 'nâu minh kơ tơdrong đơ̆ng pơm đơ̆ng păng ti. Tơdrong pơm jang keh kơ tơnap tap sơmă pơm hơmet ming đơ̆ng rim kơ tơm hmam 'nâu păng lơ kơ 'măng jăl. Đơ̆ng tơm hmam krăm pơlei hơdê pơo hlôi đei nhŭm hơmet ming. Tơm hmam pơm nhang noh rim kơ tơm hmam hlôi đei 'bâu phu wă đei hơmet ming pơm tơpŭng 'nâu hlôi đei athei soh păng hơmet kuh 'buh hơmet lơ̆m noh hlôi đei pơm rơ̆. Kiơ̆ kơ yă gah tơdrong pơm jang hlôi đei tơgŭm đơ̆ng bơngai nung hơdoi păng tơgŭm ăn kơ kon hơdoi lơ̆m jơhnơr arih lơ̆m noh tơguăt hơdoi păng tôm kơ tơdrong. Đơ̆ng kiơ̆ kơ pơyan păng tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu oei đei wei wer păng rong lơ̆m jơhnơr arih. Đơ̆ng noh mă kơ chơt tơdrong keh gĭt kăl wei lăng lơ̆m jơhnơr arih bơngai adrĕch adrung. Vì vậy, công việc này thường do người đàn ông phụ trách. Gia đình tôi thì làm cái nghề hương này. Ŭnh hnam nhôn hlôi đei pơm nhang 'bơ̆t âu hlôi đei kiơ̆ kơ pêng kơ jơhnơr arih đơ̆ng yă 'bok truh kơ jơhnơr arih nhôn. Yua thoi ei pơm hơmet ming nhang 'bơ̆t âu keh kơ 'bâu phu kư̆m thoi lĕ đei yua iŏk lơ̆m minh sơnăm 20 triệu. 10 triệu trên năm. Gah tơdrong hlôi đei pơm hơmet ming 'nâu minh kơ tơdrong athei pơm hơlen đơ̆ng tơpang ti. Athei pơm gơh hơgei kiơ̆ kơ tơdrong wă đei hơnơ̆ng băl. Tơmam hlôi đei kơdih 'bơ̆t rơ̆ng bri, hlôi đei apah lơ̆m tơdrong 'bơ̆t âu, 'nâu tơmam hlôi đei pơm nhang 'bâu phu Na Keo, pơtêng kơ rim kơ 'bơ̆t tơdring nai. Hương này là nó không ảnh hưởng đến sức khỏe. Nhang hlôi đei ưh kơ sĭ gah 'bơm pơrăm truh gah jơhngơ̆m pran mă tơmam 'long 'bơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming đơ̆ng tơpŭng 'long keo. Yua thoi ei rim kơ tơmam pơm 'bơ̆t âu hlôi đei keh kơ sơđơ̆ng truh gah jơhngơ̆m pran. Công nhận là hương này là tốt. Lơ̆m 'măng kiơ̆ kơ 'măng jăl 'bơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming đơ̆ng 'long păng pơm nhang 'nâu minh kơ tơdrong athei tơklep mă 'lơ̆ng. Kiơ̆ tơdrong băt hlôh 'bôh jrŭ đơ̆ng Na Keo, pơm nhang 'noh athei sơ̆k 'bơ̆t yơ̆p 'nâu minh kơ tơdrong athei hơmet ming mă 'lơ̆ng. 'Bơ̆t tŏ lei athei hơdoi păng wei lăng sơđơ̆ng lăp 'bơ̆t noh wă wei lăng sơđơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong. Thì khi thắp sẽ cháy không đều. Bơngai pơm nhang 'noh athei hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m noh đei wei wer 'lơ̆ng. 'Long nhang 'bơ̆t âu hlơi đei lê̆ tơpăt hơdoi păng lê̆ tơrih kiơ̆ kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm. Dang ei lei hơmet ming 'lơ̆ng rim kơ tơmam 'bơ̆t âu. Ŭnh hnam nhôn hlơi đei wei wer kiơ̆ kơ tơdrong pơm nhang 'bơ̆t âu ăn kơ kon sâu. Yă 'bok mĕ 'bă hlơi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim tơdrong jang 'nâu. Truh hrei âu, teh đak kư̆m hlơi đei kơchơt 'noh tơdrong pơm jang. Kơna ŭnh hnam nhôn hlơi đei hơmet ming gah tơdrong pơm jang juăt jue ăn kơ ŭnh hnam bơtho ăn kon sâu pơm kiơ̆. Muốn giữ lấy cái nghề truyền thống của gia đình để làm cho con cháu nó noi theo, học tập noi theo. Wih tơ Hà Quang 'bơ̆t âu hlơi đei rim kơ pơlei pơla roi tơ'bôh gah tơdrong đơ̆ng so sơ̆ păng lăng măt bơngai hơiŏh 'bơ̆t âu gah tơdrong ngơnh păng 'mêm kơ tơmoi đei 'bôh lơ kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm păng rim kơ tơdrong văn hóa đơ̆ng kră sơ̆ oei đei kiơ̆ kơ jơhnơr arih. Oei đei wei wer atŏk tơiung tơdrong juăt jue, hơmet ming 'lơ̆ng gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm kon bơngai. Hlơi đei tơgŏp pơm 'long tơjră atŏk tơiung 'bơ̆t Hà Quang. Hlơi jing rim kơ anih lăng ngôi keh kơ 'lơ̆ng liĕm bơnhen lăng lơ̆m rit teh Cao Bằng. Non nước Cao Bằng.